Jestem na bardzo fajnym gruzowisku. Tu po horyzont są tysiące samochodów. Jesteśmy w Kalifornii, na takiej trawiastej sawannie. Tu trzeba uważać po prostu na grzechotniki, bo tam lubią sobie węże czasem przyjść, kogoś upierniczyć w tyłeczek. No powiem wam, że porządku tutaj chłopaki nie mają. No nie, wybór z trupów jest duży. Stan ich oczywiście jest, delikatnie mówiąc, niezadowalający. Ale niektóre modele są naprawdę rarytasowe. Dużo Fordów Galaxy, Buicków Rivier, jakichś starych Imperiali, Chryslerów. No takich lat 60. to tu mają. Zaraz popytamy, jakieś drobiażdżki sobie kupimy i zobaczymy. Może się w Polsce nam kiedyś przydadzą te śmietniki. I potrzebujemy zawias koniecznie do Dodge'a, a i listwy boczne do Forda Expeditiona, bo dla taty potrzebne.